فصاد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъза. Бары да дюнья иш болсун, ахырат иши болсун, ибадат болсун, сююнч болсун, къайгъы болсун, Пайхаммарны ёлунда именно юрютмекни гьакъындан. Юрютмесе болагъан гюнагьны гьакъындан, юрютсе болагъан савапланы гьакъындан. Къардашлар, бидъа деген зат гьали кёп юрюле, тек оьзюню шариатда айтагъан кепде юрюлмей де, гьар ким оьзю сюйген кюйде маъна чече бугъар. Бидъа деп айтагъан зат имам Гъазали, имам Навави, о кюйде бу Ибн Гьажар, Суютилер, барысы да шуну чечген беш затгъа. Бар бидъа деген заманда, оьзю вообще бидъа деген маъна, пайхаммар этмеген, пайхаммардан сонг юрюлген любой сёзге, ишге айтыла бидъа. Бар бидъаны этме тарыкъ, борч, этмесе ярамай шону. Бар, например, важип, бар этсенг де ярай, этмесенг де ярай, бар карагьат, бар гьарам. Беш тюрлюге бёлюнген, къардашлар, бидъа. Ону учун любой зат бидъа десенг, о гьарамгъа гирмей любой зат. Гьадисден тюз англама тарыкъ. Ону учун шоланы арасында биз, эсигизде бар буса, биз яслардан, не билейим мен, ясдан сонг гелеген гьар зикрулар, гьар затны, кёбюсюн биз шариатгъа къыйышагъанларын, яда буса шариатгъа къаршы чыкъмайгъанларын биз къойдукъ. Къалгъанларыны кёбюсюн айтып, биз сизге тилеп тайдырдыкъ. Тек гьали къайтып, янгыдан янгырып геле. Нечик бола, бираз заман къоюп къойсанг, къатынларыбыз гючлю чю бизин. Ону учун къатынларыбызгъа тюшюп бара бары да шариат, артыкъ этип бара, къардашлар. Ону учун шо гьакъда айтма деп токъташгъанбыз. Бисмиллагьи, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Верегиз, сакъланыгъыз шариатда ёкъ затны этмекден». Любой шариатда ёкъ затны этилгени учун шо бидъа санала, любой бидъа, къардашлар, адашмакълыкъ, адашмакълыкъ буса жагьаннемге элте, деп айта Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны. Дагъы да айта Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам: «من أحدث في أمر ديننا هذا ما ليس منه فهو رد». Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассалам: «Ким бизин динибизде, бизин динге къыйышмайгъан затны ким этсе, динге къаршы гелген затны, шо бизден тюгюлдюр, шону этген ибадаты къабул болмай», — деп айтгъан Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Мен сизге къоюп гетемен мени суннатымны ва мени хулафау рашидин, дёрт де уллу имамланы, барын да халифаланы ёлунда къоюп гетемен сизге». Но мен этмеген затны, например, олар этген буса да, шоланы да юрютме ихтияр берген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Шундан бизге англашыла, къардашлар, гьадислерден, муна бир уьч гьадис айтылды, къардашлар, шунда. Шу гьадислерден англашыла, къардашлар, любой иш Къурангъа, суннатгъа, то есть гьадисге, ижмаул аимма, имамланы, гьали Къуранда да, гьадисде де ёкъ буса масъала, дюньяны уллу алимлери бар, къардашлар. Гьадисден, Къурандан маъна чыгъартып, бир масъалагъа токъташгъан затлар бола, масъала. Бу шариатгъа къаршы чыкъмайгъан. Шолар болуп къалмагъандан сонг, барысы да санала, къардашлар, ярамайгъан бидъалар. Ярамайгъанлардан алайыкъ, къардашлар, бугюн бу сагьат бизде къайтып, оьлю оьлген заманда, хапарсыз оьлю бола, гьазир оьлю бола, нечик де бола. Шо къайтып пакетлей чыкъгъанбыз биз. Бир вакъти уьйлерине гирип, уьйлерине гирип айта эдик: «Этмегиз, этмегиз», — деп, бираз сел болгъан эди. Гьали бираз, яни, гьар заман бир йимик болмайсан чы дагъы. Гьали къарайсан, лап да разгон алып бара къайтып, опять-таки не учун? Бизин эргишилер учун. Янгыз Аллагь, къатынгишилер де геле эди, гьали толуп бара межитибиз. Мен бир жуманы булай этип, тангала суббота бирдагъы бир жума этейикми къатынгишилеге? Яда буса сиз юрютюгюз шариатны, яда буса къатынгишилени иш тутма тарыкъ, олар юрютсюн Аллагь сизге шариатны. Ону учун мен аз заман ичинде мен оьзюм де гёмдюм уьч оьлюню, эки агъамны да, бир анамны да мен гёрдюм. Шо заманда да шо къатынлар зайыт эди. Бир-эки сёзюнг, сени бир маънисиз айтгъан бир сёзюнг Аллагь учун, шо порядкагъа тюшюп къала. Хабар тагъып турма, шо айтгъан кюйде этигиз деп бир къатса, шо оьтюп къала. О заманда къатынгишилер булай сюе деген заманда, къарагъыз да, сюемисегиз деп, сизге тюгюлмю тапшурулгъан шариат? Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء». Эргишилени Аллагьу Таала салгъан гючлю этип къатынгишилерден. Не яндан? Шо Къурангъа къарасагъыз, къардашлар, переводуна, гьакъыл яндан да, гюч яндан да, Бары да яндан, къардашлар, эргишилер оьрде къатынгишилерден. Къатынгишилер тюгюл жаваплы эргишилеге, эргишилер жаваплы къатынгишилеге тюз юрюмекде де, барысында да. Ону учун сизге тилев, къардашлар, шунда жумада айтылгъан зат, динни масъалалары, къардашлар, юрюлме тарыкъ савлай юртда. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «من سن سنة حسنة كان له أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة، ومن سن سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: ким бир яхшы ёл салса, бир яхшы ёл салса, шогъар болажакъ шо оьзюню савабы, шо ёлну юрютгенлеге де болажакъ шону савабы. Ким бир яман ёл салса, шо яман ёлну оьзю гёрсетген халкъ юрютсе, масала, шо оьзгер шо ёлну гёрсетген саялгъа, оьзюнден сонг халкъ этген шо ёлну саялгъа, огъар да бола гюнагь, оьзюнден сонг этгенлени де гюнагьы бугъар языла, къардашлар. Мундан маъна не затдыр, къардашлар? Бидъа деген зат, шариатгъа къыйышмайгъаны, бир хилаф, шариатгъа къаршы зат буса, къардашлар, шо ёлну вообще гёрсетме де ярамай, вообще этме де ярамай шо ёлну, къардашлар. Бизинкилер тюз англамай, масала, садагъа этме ярамай. Садагъа нечакъы да, муна бугюн де ярай чы. Масала, аталарыбыз оьлген бизин, аналарыбыз оьлген, агъаларыбыз бар. Бугюн ярамаймы этмеге? Жума гече, тюнегюн гече ярамаймы этмеге? Йылда бир керен дуа этсин деген зат къайда бар? Йылда бир керен ата-анасын эсгерсин, сенден не бала бола? Гьар намазны артында этмеймисен? Гьар намазны артында сен салават салмаймысан? Не бала бола сенден, не ата бола сенден? Гьар намазны артында атанга, ананга дуа тилемеймисен? Ону учун сени гьар намазда этеген дуанг, эртен-ахшам охугъан ясининг, амманг, шо чу сени ата-ананга берип турагъан яхшылыкъ. Йылда бир керен адамланы чакъырып, олар бу, машаллагь, уллу тана союп къойгъан эди, палан этип къойгъан эди, пусдан этип къойгъан эди деп, шо хабармы шариатда оьлюге пайдалы, яда буса гьар заман сен этеген дуанг пайдалымы ата-ананга? Сонг гелейик, къардашлар, биз гьар заман айтабыз, бирлери англай, бирлери англамай, англамаса да биз кёбюсю яман алда болуп къаласан, биз агъа йылны этмек. Йылны этмек, къардашлар, бирев де бир зат да айтмай къойса да, къыйышагъан зат тюгюл. Къыйышагъан зат тюгюл. Не учун деп айтсагъыз, не яндан къыйышмай? Масала, уьч, агъам да гечинген, атам да, анам да. Беш. Йылны ичинде мен беш керен отмечать этме тарыкъман. Биревню йылы, муну 5 йылы, муну 3 йылы, муну 5 йылы, 14 йылы. Къайсы бирисин юрютесе ону? Сонг сана бир дагъы, къардашлар, тувгъан гюнлени. 5 яшымда, оьзюм де, къатыным да, бир дагъы етти. Тувгъан гюнлер етти бар, оьлгенлеринде бир дагъы беш бар. Къайсын бирисин юрютесен? Ону учун къыйышмай, булай адам ойлашып къойса да, къыйышагъан зат тюгюл. Ону учун айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ёкъ затны къойсагъыз, шу шариат бар кюйюнде, шариатдан бизге шунчакъы зат таманлыкъ эте. Пайхаммар гёрсетгенче зат бизге бар зат таманлыкъ эте. Гелейик, къардашлар, сююнч гюнлеге. Жагьиллерибиз бизин уьйлене, къызларыбыз бизин эрге бара. Биринчи, бизинки нечикди, бизде чи бираз къолай. Тек юртлар бар, вообще шарайыт юртлар бар, къардашлар. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: лап да берекетли гебин никагь, лап да берекетли гебин аз гебин. Сен нечакъы шо гебин гьакъны нечакъы аз этип боламысан, Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассалам, шо лап да баракатлы, лап да гебинни лап берекетлиси шо. Неге тюгюл эсе, къардашлар, Пайхаммар да айтып гетген, вообще Аллагьу Таала да айтып гетген гьар заманда бизге, тюзлюк именно Пайхаммарники. Пайхаммар айтагъанны этсек, бизге баракат бола. Бир къалмагъар болгъан заманда не зат эте барыбыз да, бир охума зат ёкъму, гьайкел ёкъму, ону, я бизге оланы эте турмай. Пайхаммар айтып тура бизге: муна шулай юрюгюз, шулай юрюгюз, шулай юрюгюз. Ону учун сизге тилев, къардашлар, яшларыгъызны булан уьйлендиртемисегиз де, бу якъда бир оьлюгюз болуп къалса да, не билейим мен, бир дагъы бир вообще яшавугъуз болуп къалса да, не болуп къалса да, гьаракат этигиз шариатдан. Сизге де рагьат, бизге де рагьат, барыбызгъа да рагьат, къардашлар. Билип къоюгъуз, къардашлар, китапларда языла, ёл бир ёл, къардашлар. Шо Пайхаммарны айтгъан шо ёл. Дагъы ёл ёкъ, къардашлар. Именно шо ёлунда тюз ёл, къардашлар. Оьзюню барагъан ери женнет. Тюрлю-тюрлю ёллар, къардашлар, англашылмайгъан, къыйышмайгъан ёллар, билигиз, шайтанны ёлу. Шайтан шо ёлланы бизге арив гёрсете не учун? Именно шу тюз ёлдан таймакъ учун, гьакъ ёлдан, тюз ёлдан таймакъ учун салгъан бизге тюрлю-тюрлю ёллар, къыйышмайгъан шариатгъа. Шариатгъа къыйышамыса, онда ярата юрютмеге. Тек шариатгъа къыйышмагъанны да кёп этеген болуп къалып барабыз биз гьали. Шариатгъа къыйышмайгъан ёллар, къардашлар, барагъан ери жагьаннем, азаналлагь, Аллагь бизин де, сизин де, къардашлар, сакъласын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар, Зукъариси айтгъан: خط لنا رسول الله خطا بيده. Шулай олтуруп турагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагь, бизинки де бола чы, очарда олтурсанг, бир таякъ болса къолунда, бир хызан, инсанны хасияты булай хызан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир хыз тартып шулай айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «هذا سبيل الله مستقيما». Муна шу ёл деп айтгъан, тюппе-тюз ёлун гёрсетип айтгъан, Аллагьны тюппе-тюз ёлу. Мисал гелтирди асгьабалагъа. Сонг о ягъындан бир уьч-дёртню бу янындан хызгъан, сол янындан уьч-дёртню хызгъан. Бу айтгъан тюрлю-тюрлю ёллар деген. Шонда тюрлю-тюрлю ёллагъа шу тюз ёлдан шайтан чакъыра деген. Тюрлю-тюрлю ёллагъа, къардашлар, чакъырагъан шайтан, маънасы ёкъ, аслусу ёкъ, не билейим мен, тюрлю-тюрлю ёллагъа чакъырагъан именно шайтан, шариатгъа къыйышмайгъан ёллагъа чакъырагъан шайтан, къардашлар. Шу заманда айтды Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, охуду дей: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. صدق الله العظيم». Пайхаммар шунда тартып, шу хызланы да этип, Пайхаммар Къуран аят охугъан: «Шу мени ёлум». Аллагьны Къуран аяты айта: «Бир ёл, шу мени ёлум, тюз ёл. Шогъар табиъ болугъуз», — деп айтгъан Пайхаммар. Аллагьу Таала буюра Пайхаммарына, Пайхаммар буюра бизге шу ёлну. Вёрегиз, вёре, тюрлю-тюрлю ёллагъа, маънасы ёкъ, арты ёкъ ёллагъа табиъ болмагъыз. Шо ёллагъа табиъ болсагъыз, барма тарыкъ, этме тарыкъ ёлдан сиз хантав къаларсыз деп айтгъан Аллагьу Таала. Ончугъа ясланы биз къатынгишилеге къойсакъ, биринден бири оза, биринден бири оза, биринден бири оза, адам оьлген заманда къыйналма, адам мисал къыйналма гьал къалмай адамны. Бу ерде 200 000 манат чыгъарма тарыкъ. Неге, хоншу чыгъаргъан 300 000 манат, хотя бы шону артындан етишейим деп амалсыз, бу онда талашма тарыкъ. Оьлмеге, оьлген адамны гьайы да ёкъ. Къыйналма заманы ёкъ. Неге тюгюл эсе, онда абзарда токътагъан 70 адам, бая, бу самусакъ гёмюп гелген, тана соймайым, ва палан тюгюл, ва оьлешмейим, олайым, булайым. Ону учун, къардашлар, шо ёлланы биз этеген. Бирев де гелип бизге закон да салмай, бирев де бир зат этмей. Ону учун сизге тилев, эргишилер, алыгъыз къолларыгъызгъа югенлени, юрютме башлагъыз, къардашлар, шариатны. Масала, 3000 ожакъ бар, гьар ожакъгъа гирмеге бажарылмай. Муна шунда барча халкъ гьариси юрютюп къойса, бизге къади айтгъан, битди, не хабардыр, шо сёзню айтып болмаймы эргиши? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бир керен, шо гьадис лап да заманы гелип тура бизге гьали шо гьадисни. Пайхаммар айтгъан: «Къачан яшаса яхшы, къачан оьлсе яхшы?» Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Яшавну югенлери эргишиде буса, яшавну югенлери кюйлейген, къатын да кюйлей, ожа, шо заман яшасагъыз яхшы. Дюнья яхшы сизге». Неге тюгюл эсе, инсан, эргиши юрютеген ожакъ, шо ожакъ яхшы ожакъ. Амма югенлеригиз къатынгишиде буса, лучше оьлсегиз яхшы. Неге тюгюл эсе, гюнагьдан гюнагь, гюнагьдан гюнагь. Къатынгиши бир заманда да баш тутма ярамай, баш тутса, башгъа якъгъа гетеген саялы. Ону учун сизге тилев, бирдагъы сизин чакъыраман, эргишилер, шариат тапшурулгъан бизге, шариатны законлары тапшурулгъан бары да бизге, эргишилеге, бизге, эргишилеге аманат къатынлар, бизге, эргишилеге аманат, къардашлар, яшлар. Ону учун янчмагъыз юрютеген ишигизни. Ахырына чыгъып, аръягъына чыгъып айтыгъыз, къардашлар, юрютмежек, болмажакъ шо иш деп айтып. Озокъда, буланы юрютмек учун адам бираз лентяй болма ярамай, эргиши оьзю къазанма тарыкъ акъчаны. Озокъда, къатыны оьзю уьйде туруп, шемишке чертип, телевизорну алдына токътап, диванны оюп турагъан эркек буса, бир зат болгъан заманда къатынны акъчасына, озокъда, сен приказ этип болмажакъсан. Ону учун, жагьиллер, ишлегиз, ишчилерден кёп зат ёкъ. Лентяйлардан кёп затлар да ёкъ. Озокъда, 10 000 манат саялы ишлеме сюймей, бизин жагьиллер сюе сразу 100 000 манат алма сюе. 100 000 манат да болажакъ, 10 000 манатдан башлап ишлеме тарыкъ, къардашлар. Гёрегиз, сакъ болугъуз къатынгишиге бермекден ожакъны югенлерин. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: «من رغب عن سنتي فليس مني». Ким мени суннатымдан, мен гёрсетген ёлдан таймагъа муштарлы болса, о менден тюгюл деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо тюгюл де инсан гёрсетген, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не то что бу къошулагъанны, къайгъыланы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьажатханагъа гирген заманда жувагъанны эле айтгъан. Пайхаммар айтмагъан зат ёкъ дюньяны ичинде. Не затгъа сен урун, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шондан масъаланы айтып гетген. Шончакъы да инче, эр-къатын булан ятагъан ерлерин айтгъан. Шонда да бар Пайхаммарны ёлу. Бары да затда, бары да ишде, къардашлар, бизинкилер эсине геле, гьа, межитге бардым, муна шу дин. А къалгъан дюньягъа чыкъгъан заманда битди, уже башгъа зат. Тюгюл, къардашлар. Ожагъыгъызда да Пайхаммар ёл, къыргъа чыкъгъанда да шо Пайхаммар ёлу, межитде де, ятагъанда да, туалетде де, бары да ерде, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ёлу бар. Шолай юрюсегиз, къардашлар, болажакъсыз тап-таза савлукъдан ва башгъа ёллардан. Неге тюгюл эсе, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьз башын гьавадан сёйлейген адам тюгюл де. Аллагьу Таала айта оьзюню пайхаммары гьакъындан: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما نطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Аллагьу Таала айта пайхаммарны гьакъындан: гьавадан оьзю сюйген зат сёйлеп тургъан адам тюгюл о пайхаммар. Пайхаммар сёйлеген, къардашлар, Аллагь вагью этген затны, Аллагь юрегине салгъан затны сёйлеген адам о пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ону учун пайхаммарны закону, пайхаммарны ёлу деп айтагъан зат, билигиз, къардашлар, шо Аллагьны ёлу деген зат шо. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: гьеч уммат ёкъдур, дагъы уммат ёкъдур дюньяны ичинде, оьзю пайхаммардан сонг, оьзюню пайхаммарындан сонг, гечинген сонг, шо пайхаммарны ёлун тас этген уммат, шо уммат, къардашлар, зая болагъан уммат деп айтгъан пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Биз ону тас этсек де, тас этмейгенлер де бар, къардашлар, юрютегенлер де бар ону. Тек юрютме тарыкъ пайхаммарны именно шо ёлун юрютме тарыкъ, къардашлар. Ярагъан ёлу да бар, сюннети бар, борчу бар, къардашлар. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: инсан яралгъан, инсан яралгъан, къардашлар. Неге тюгюл эсе, биз атабыз Адамны уланлары барыбыз да биз. Анабыз Гьаваны уланларыбыз барыбыз да. Барыбызны атабыз кимдир? Адам. Меники де Адам, сеники де сен. Барыбызныки де атабыз Адам бизин. Адамны хасияты бар бизде барыбызда да. Не хасиятдыр о? Инсангъа сен шуну этме, ярамай шуну, этме десенг, инсан гьавлай шону этмеге. Неге тюгюл эсе, пайхаммар, атабыз Адамгъа Аллагьу Таала женнетде терекни гёрсетип, вёре ювукъ болма шугъар, вёре ювукъ болма дей, женнетни ичи толгъан терекге. Не инсан шолай яралгъан, шу именно этме деген затгъа гьавлай юреги. Гьар деп шайтан да къошулуп огъар, Аллагь сени, наоборот, мунда даим къойма сюймей, шону ашатып, ашамайлы мундан чыгъарып къойма сюер, ону учун аша деп. Ма, о да мушавур этмеген малайиклерине, муна ону учун, ну, Аллагьны къадары о. Мен айтма сюеген затдыр, къардашлар, бизде барыбызда да бизин атабыз Адамны хасияты бар барыбызда да. Этме деген затны инсан бек этме сюе. А эт деген затны нече де осал этебиз барыбыз да, менден башлап. Ону учун сизге тилев, Аллагь буюрса, энди сонг юрютежекбиз. Шариатны гьали де юрютгенбиз, тек бираз йыртгъанбыз, тек юрютежекбиз, къардашлар, мекенли кепде. Тек мен сизин чакъырмайман бу гьалиги жагьил яшланы йимик. Безномерлер деп къоябыз да, олар биз кёбюсю. О яшланы йимик именно англаву да ёкъ, бир заты да ёкъ, бир гьадисни тутуп, гьадисден маъна алып болмай, къардашлар. Билип къоюгъуз, шону билме тарыкъ бар халкъ. Гьадисден не то что биз, не то что биз, уллу имам Нававилер де, башгъалар да гьадисни маънасын чечген имам Шафиилени китапларыны уьстюнде ишлеген, къардашлар. Гьадисден ишлемеген бириси де. Билип къоюгъуз, къардашлар. Именно гьадисни тутуп, бу заиф, бу осал, бу палан, бу тюген, оланы чечилген уже, бар зат чечилип, шариатгъа язылгъан, къардашлар. Шо шариатны юрютюп къойсакъ, бизге болуп къала шундан, къардашлар. Дюньяда, бу сагьат айтып гетдик, къардашлар, кёкню тюбюнде, то есть инсанланы айта да. Инсан деп айтгъан Аллагьгъа къуллукъ эте биринчилей, Аллагьдан сонг инсан лап да къуллукъ этеген зат оьзюню гьавасы. Аллагьдан сонг экинчи ерде инсан къуллукъ этме сюе оьзюню гьавасына, шо нафсыны юхламакъ, ашамакъ, къатын, не билейим, къыдырмакъ, осун. Шогъар къуллукъ этдир инсан, къарагъыз, менден башлап барыбыз да. Гьар ким оьзюне къараса билип къоя шону. Аллагьу Таалагъа биринчилей, сразу инсан битген, о инсан оьз-оьзюне къуллукъ этме башлай. Ону учун шо бираз нафс деп айтагъан затны, шо биз юрютме бакъгъан заманда шариат не айта шунда? Пайхаммар не айтгъан, имамлар не айтгъан? Шону юрютсек, къардашлар, савап бизге де бола, савап болажакъ, къардашлар, бизин оьлюбюзге де, яда буса яшларыбызны къошамсакъ, шону ичинде болажакъ, къардашлар, баракат. Расулуллагьны гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны: «Мени умматыма къоркъаман уьч затдан», — деген. Шо уьч затны шолар тайдырса оьзлерден, шондан къоркъаман, шондан бузулажакъ мени умматым деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Биринчиси, من ذلة عالم, алим оьлмекден бир тухум ичинде. Гьали бизин уллуларыбыз айта дагъы, бир вакъти 60 неченчи йыллар? Аллагьым Таала кёп айта ону. 60-нчы йыл, 70-нчи йылны ичинде, шо арада бизин уллуларыбыз, алимлер, моллалар оьл, оьл, оьл тайдырып, гьарт деп 70-нчи йыл ер тербенип къалды. Аллагьу Таала бир пайхаммарда айта тура: «Мени умматым гьалек болажакъ, юртну оьзюню бир ерин алимлер тайма башлагъан заманда мени юртум бузулажакъ», — дей. Тек не пайда, охугъанлар бар, англайгъанлар бар, олагъа сорап этмеймисе, не пайдасы бар ону вообще алим барында, ёгъунда? Ону учун сизге тилев, хотя бы шариат масъалаланы, дюнья масъалалары пока чыкъмай тура, хотя бы шариат масъалалар, къардашлар, сизге тилев, Гебин къыягъан болсун, уьйленеген болсун, оьлюгюз болсун, башгъа зат болсун, зикру бар да, къардашлар, шариат айтагъан кюйде этип, шо ёлну ожакъдагъылагъа шулай юрютме тарыкъ, битди, хабарын тарыкъ тюгюл. وهوى متبع. Пайхаммар айтгъан экинчиси, мени умматым бузулажакъ, оьзлени шо гьавасына тынгламакъ. Шондан бузулажакъ. وحكم جائر, и тюз тюгюл, адилсизлик. Муна шу уьч затдан мени умматым бузулажакъ. Мен шондан къоркъаман деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ончугъа гьукму бола, къардашлар, уллу, масала, къади савлай юртгъа чыгъартагъан гьукму бола. Биревню оьлтюрмек, биревню оьлмек, сав къоймакъ деген гьукмулар да бола. Бар гьукму, къардашлар, ожагъынга сени. Къызынга, къатынынга, уланынга, шу ожагъынга, шу уьч-дёрт адамгъа шулай юрюме тарыкъ, битди деп оьзюню сёзюн айтма тарыкълы ер бола, къардашлар. Сизге имам Шафии не айтгъан, къардашлар? Эсиме геле лап да тувра шу бизге айтылагъан сёз. Айтма тарыкъ ерде, айтма тарыкъ затны айтып бажармагъан адам эшек деген имам Шафиини сёзю бар. Шу ерде шону айтма тарыкъсан сен, неге? Биревню хатири къала, биревню о-бу дей турмай, шариатны ёлу шу, къынгыр гетип бара, вообще къаршы чыгъып бара шариатгъа. Шо ерде айтма тарыкъ адам, айтып да болагъан адам, сёзюн айтып бажармагъан адам, имам Шафиини сёзю бар, эшек деп. Ону учун болмайыкъ, къардашлар, эшеклер, ким сюйсе болсун, айтма тарыкъ затны юрютюгюз, къардашлар, тарыкъ кепде. Бирдагъы мен сизин чакъыраман, шо пакетлени. Любой ожакъгъа гирсек, шо пакетлер, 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 пакетлер. Аллагьу Таала инан, биз кёп баргъанбыз. Баргъан заманда да бир оьлюню барып, гьали муна ожакъда, тазиятда шуну атасы, агъасы, эргишилер. Барып шолай айтасан, давай, шу юрютмегиз шуну, шариатда ёкъ зат шу. Я, мен англавум ёкъ, она къатынлагъа айт дей. Я, я, бар. Сонг барабыз къатынгишилеге, айтабыз, къатынгишилер рази этсек биз, битди, шариат юрюле, къардашлар. Биз къайда чыгъып барабыз? Ону учун сизге тилев, сизге айтдым о. Бир стакан цемент ичейик, не этейик? Къатынлардан къоркъмасгъа не этейик биз? Излеме тарыкъ, охугъанлар бар буса, къарагъыз, гьайкел табыгъыз, къатындан къоркъмайгъанлар бар буса, гьайкеллер тагъабыз эргишилерибизге. Шариат юрютме тарыкъ, къардаш, уже вообще къачангъы затдыр о. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында, эсимде ёкъ, янгы бусурман болуп, капир адам, вообще динде ёкъ адам, янгы бусурман болуп, бир эки-уьч жума айтгъан, 4 йылмы, 7 йылмы? 4 йылмы, 7 йылмы? Бираз башгъача юрютген заманда шо асгьабаны сёзю, къардашлар, я, заман болмадымы бизге динни юрютмеге, уже 4-5 йыл таман тюгюл деп. Биз тува-тувгъанлы бусурманбыз, альгьамдулиллагь, нече минг йыллар гетип тура, я, бизге заман болмадымы шариат юрютмеге? Ону учун сизин чакъыраман, сизин де, бизин де, къардашлар. Шариат айтагъан кепде юрюсегиз, иншааллагь, савап болажакъ барыбызгъа да. Шундан ваъзабызны битдиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.